كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар дара вешин могуш воцуш ву ша аьлла. Цистит олуш долу лазар долуш. АллахӀ Дала маршалла дойла цу вешина а, цомгуш мел волу бусулба стагана а. АллахӀа шен къинхетамца дарба дойла могуш мел воцчунна. Муьлхха долуш долу цамгар иза хала ду иза, АллахӀегара ду иза, иза дуй хууш, собаре хуьлуш, иншааллахӀ, хилчхьана бусулба стагана, элчано ма-аллара, къиношна гечдеш ду, муьлхха а лазар, къохцалг Ӏоттур ма дац цунна АллахӀа къиношна гечдеш бен аьлла. Иза шена АллахӀегара дуй хууш, собаре волуш хилча, иншааллахӀ, ял хир ю цунна. Къиношна гечдар кафарат хир ду цунах. ТӀаккха хаттарга дерг ламазан хӀуманна цӀена хуьлу иштта цӀий дуьйлуш хир аьлча, ламаз, марха дан деза, тӀаккха и цӀий даларна, и цӀий лардичхьана, бедар тӀе хьакхаделла хӀума хилча, и бедар тӀе ца хьакхадалийта цхьа бахьана деш, тӀаккха бедар тӀе хьакхаделлехьа, дӀацӀанъеш меттига, иштта шен ламаз хӀума дичхьана ваьлла иза, ламаз эца а оьцуш. ТӀаккха иза шина кепара хуьлуш ду иштта и лазарш, цхьадолчунна и цӀий далахь а, я кхин йолуш йолу выделени соцуш йоцуш, постоянно юьйлуш хуьлу. Цхьаволчунна цхьана хенан чохь аравахана шен гӀуллакх динчул тӀаьхьа цхьа ха яьлча соцуш верг хуьлу яра гӀуллакх, масалан. И ши хьал хуьлуш ду, иза постоянно и цӀий дуьйлуш валахь, масалан, тӀадамаш дуьйлуш я кхин йолу выделенеш хуьлуш соцуш йоцуш иза хилча, иштта цамгар цунна хилча, цо ламаз хан ма-хиллехьа, молла кхайкхича шен ламаз а эцна, шен ламаз дийр ду цо. И цу хенан чохь цунна и цӀий дийлахь а, выделенеш йийлахь а, цунна зе хир дац, цунах кхин цунна дан хӀума дац, цунна АллахӀа ницкъ ца кхочуш дерг цунна тӀедиллина дац, шен ламаз дийр ду цо, выделенеш хуьлушехь. ХӀо ламаз эца а оьцуш. ШолгӀа дерг, шен гӀуллакхе а вахана, и стаг чу веача, масалан, цу чуьра араваьлча, цхьа хан яьлча соцуш хуьлу цхьаъ, масалан, минут 10-15 соцу цунна и тӀадамаш, масалан, выделени хилой, цӀий хилой. И санна чу хӀун дийр ду, ламаз, масалан, ламаз хан хилли, цо шен ара а вахана, масалан, цхьа шен мац соцу цунна шен хуур ду, примерно ах сахьтехь и хаа юхе соцуш далахь и тӀадамаш, шен ламаз хан хилли ах сахьт хьалха ара а вахана, шен гӀуллакх дина цӀан а вайна, цул тӀаьхьа шен и тӀадам хӀума дӀа ма баьллехь, саца ма сеццехь, шен ламаз эца а эцна, ламаз дийр ду цо. Иштта шен ламаз дичхьана, иншааллахӀ, цу ламаз нийса хир ду. АллахӀ Дала маршалла дойла. الله تعالى أعلم.